casen senyors Dixon. Ai, puta zorra. Extraño molt el mar i la muntanya. Però si estem a la muntanya. Ja, però muntanya, muntanya. Sí, jo també l'enyoro. Però recorda que tenim un gos per cuidar. Au! Hòstia, el gos, que s'està morint! L'ha atropellat un tractor! Un camió! I ara un autobús! No! It's been a long day without you, my friend, and I'll tell you all about it when I see you again. We've come a long way from where we began. Oh, I'll tell you all about it when I see you again. When I see you again. Damn, who knew? All the planes we flew, good things we've been through. That I'll be standing right here talking to you about another path. I know we love to hit the road and laugh, but something told me that it wouldn't last. Had to switch up, look at things different, see the bigger picture. Those were the days, hard work forever pays. Now I see you in a better place. How can we not talk about family when family's all that we got? Everything I would do, you were standing there by my side, and now you gon' be with me for the last ride. It's been a long day without you, my friend, and I'll tell you all about it when I see you again. We've come a long way, from where we began. You know we started. Oh, I'll tell you all about it when I see you again. Let me tell you. When I see you again. First you both go out your way and the vibe is feeling stronger. What's small turn to a friendship turn to a bond, and that bond will never be broken. The love will never get lost. And when brotherhood come first, then the line will never be crossed. Established it on our own when that line had to be drawn, and that line is what we reach. So remember me when I'm gone. How can we not talk about family when family's all that we got? Everything I went through, you were standing there by my side, and now you gon' be with me for the last ride. Let the light guide your way. Yeah. Hold every memory as you go, and every road you take will always lead you home. Oh, it's been a long day without you, my friend, and I'll tell you all about it when I see you again. We've come a long way from where we began. Oh, I'll tell you all about it when I see you again. When I see you again. Por, què et passa? Som molt el gos. Saps què? Ara compliré el teu somni. Anirem de viatge. Sí! Merda, el cigarro. Ui. Yupi! Sí! Per tu, gos. Androide, per tu.
Jo també. Molt bé. Anem! Bueno, sembla que no queda res. Vaig a tancar amb clau. Josep! I així es van dirigir. Els dos joves intrèpids Dixon es van dirigir a viure la seva millor aventura que hagin vingut en les seves putes vides. Aquí sembla que la gent ven Maria. Sí, jo l'altre dia li vaig comprar al Moro Juan una Maria de puta mare. Sí o què? Sí. Ja. Mira, Maria de puta mare. Sí o què? Mira, allà és on habita el Moro Juan. Sí o què? Sí. Ei, Pol, vaig a fotre un trullo. Vale. Moro Juan! Surt, capullo! ¡Hombre! ¿Qué pasa, Paul? Tengo aquí una polgota que m'he trobat a l'Aiman per allà. Mira, que volia uns 5 pavos de Maria, perquè jo i el meu amic, que s'ha anat a fotre un trunyo, ara volem emprendre un viatge i necessitem una quantitat. Cogollos necessites. Maria no, cabrón? No, Muy doncs veniu. és el mateix, fill de puta. Això? Això? De puta mare. Això és raïm! Què raim, què dius, nen? Això són cogolls de puta mare. Pues això és raïm, fill de puta! Cabron! Voy a comer el puto lavabo. El puto Moro Juan s'acaba d'escapar. Què és? El moro que acabem de veure. Sí o què? Doncs va, anem. I així es van dirigir. Els dos joves intrèpids Dixon es van dirigir a viure la seva millor aventura que hagin vingut en les seves putes vides. First you both go out your way and the vibe is feeling strong, and what's small turn to a friendship turn to a bond, and that bond will never be broken, the love will never. Come check the flow. Ai, puta zorra. Extraño molt el mar i la muntanya. Però si estem a la muntanya. Ja, però muntanya, muntanya. Sí, jo també l'enyoro. Però recorda... Però muntanya, muntanya. Què havia de dir jo? Ja, però muntanya, muntanya. Jo també l'enyoro. I per què no ens anem a fer una aventura? Per la muntanya. Hem de cuidar un gos. Oh, si estem a la muntanya. Ja, però muntanya, muntanya. Sí, jo també l'enyoro. Joder! Ai, jo també l'enyoro molt. La muntanya. És tonto, tio. Sí, jo també l'enyoro. Sí, jo també l'enyoro. Ja, però muntanya, muntanya. Sí, jo també l'enyoro. Però recorda... Ai, puta zorra. Estrany. Joder, ja que ho vaig dir! Ja, però muntanya. Ara sí! Ara sí! Jo no he fet res, ara és! Ai, puta. Lo siento. ¡Merda! ¡Merda! Tres, un ja. Que feo. 3, 2, 1 ja. El gos! Perdó. El gos! L'ha atropellat un tractor! Ha d'anar a tocar! I ara un autobús! Ni colles, tio! Ja tinc la maleta feta. Sí. Jo. Joder, tio! Jo ja la tinc feta! Jo!